Voikhat cu kan nupa tein khual lam hlapi kan tlawng i thlanga thlaruk kan rau i cu thlanga thlaruk kan rauh lio Hakha min a chimh lio kha kan nupa tein khual kan tlawn lio si i kan fale khan lung rak leng tuk i inn kha rak zam tak si tlik le lek si makha lakah khan kan fale kha anmah lawng an rak um. Ka fapa te kha lung a leng tuk a si lai i ca te a ṭial i a kan ngaih tuk lung ah khan Kawl holh in phephe meme tiah a ti i Kawl ca ṭialmi si caah Kawl ca tein a nu le a pa sinah khan cakuat ka ṭial ti si ca ka ṭial i hmaikhat ca ṭial. Cu ca ṭialmi cu plastic in ka lawng i khual ka tlawnnak ah kai ken peng i atu tan belte hi kai ken lo. Cu cakuat cu ka duh tuk i ka fapa nih a lung a len tuk lio i ca a nu le pa a kan kuatmi cu a kan kuat ka ti tikah sate i a va senh i kan sin a phak khi si loin a kan ngaih tuk lung khin cakuat a ṭialmi kha kan va char i ka hlawm i mi ca hi ka thih hlan lo hlonh awk a ṭha lomi cakuat si ka ti i plastic in ka tuam i special in kai chiah. Cu a ṭialmi cu zeidah si tiah cun kei Kawl holh cun ka vun thiam tuk lo caah Lai holh in ka vun leh lai. Kei ka nu le ka pa cu midang nu le pa bantukin kuak zumi zong an si lo ve ti. Midang nu le pa bantukin zu dingmi zong an si lo. Midang nu le pa bantukin kei ka nu le ka pa cu a sik zong an i si bal lo ee ti. Kei ka nu le ka pa cu ngakchia si caah a hian le chian ta re tiah a ti. Kei ka nu le ka pa cu a rum zong an rum tuk e a ti a pa cu hrimhrim cu ka duh tuk i leiba kan va cawm ko bu hna bu i ayan chan ta le a timi hrimhrim cu kan nu ka chimh lengmang e ka duh tuk mi hi e ka ti. Ka nu le ka pa cu a sik zong an i si bal lo, zu ding lomi, kuak zu lomi nu le pa an si. An i daw tuk, kanmah zong a kan dawt tuk i anmah zong an i daw tuk tiah Kawl ca in cakuat a ṭial i khual kan tlawnnak cun ka hung tlawng i a cakuat ka hmuh tikah hin ka di a riam tuk i plastic in ka tuam i ka khual tlawnnak kip ah kai ken. Pathian minung hna kan nu le kan pa kong hi fale nih tlawmte hmaikhat te khi kan kong kan ṭial hna selaw zeitindah an kan ṭial hnga? Kei ka pa cu Khrihfa upa si nain khaini cu thlah kho rih lo. Kei ka nu le ka pa cu pastor an si nain atu tiang punghman tein thlan kan campiak kho rih lo. Kei ka nu le ka pa cu mi piangthar an si nain innchungkhar khar ah zohchun awk tlak tein an nung lo tiah kan fale nih hin kan kong hi kan ṭial ve hna selaw zeitindah an kan ṭial hnga ti hi zuamcawh fakpin kan duhmi hna a si. Ka fale bia ka hal tawnmi hna cu nan nu le nan pa hi nan kan daw maw tiah ka hal hna. Ah, kan in dawt tuk hna an ti. Kan fale hi an ih lai paoh ah an kan hnamh. Upa bik tu hi cun nungak a si caah khi a tuk a sum deuh i a kan hnam ti lo. Upa bik a changtu paohpaoh, upa bik a tanglei paohpaoh hi an ih lai an kan hnamh ta zungzal. An ih ah hin ihnak khaan ah ka va zoh hna i an i hngelh hi ka siang bak lo. Cutluk cun nu le pa nih fale cungah dawtnak kan ngeih kha cu nan ngeih ciomi a simi kha ka vun nolh bia kha si. Ka fale pahnihnak bia ka halmi hna cu nan lung kan tling maw tiah ka hal hna. Hihi pa nan ngeih hi nan i sung tuk maw ka fale ka ti hna i hinak pa ṭha deuh hi nan duh maw tiah kei cu phungchim ka si caah an ruah lomi zong khi si men ko lai nain keimah nakin pa ṭha deuh ngeih nan duh maw ka ti hna i duhlak kan i chian na tuk nangmah fa kan si kan di a riam tuk kan lung a tling tuk ee tiah an ti. Ka lehmi hna cu kei cu thil zong kan cawkpiak khawh ṭung hna lo, rawl thaw zong kan pek khawh ṭung hna lo, keimah fa si hi nan duh ko ti ka ti hna i ka fale nih nangmah fa si hi kan duh tuk e kan i lawm tuk e tiah ka fale nih hin tha an ka pek ve tawn. Pathian minung hna fafim nih hin ka pa bawi si lo ti hi an seihkui in le an plan si rua lo tiah ka ruah. Ka pa hi zei ruangah dah cathiam a rak si hnga lo ti a timi cu an um lai nain a tam deuh cu an kan ti lem lai lo. An kan hiarmi le an kan hlammi le fafim i an i lawmh cemnak cu ka pa a piantharmi kong ah kai lawm, ka nu a piantharmi kong ah kai lawm ti hi fafim nih an i lawmhnak cem si ko lai ti hi tuzan ah nu le pa vialte hna thazaang pek kan duh hna i ca kan thiam lo zongah ca cu tar hnu a cawn phung a si ti lo caah zeiti awk ṭha cathiam bo ahcun kannih cu a kal khomi kan si ti lo. Zei khom man sehlaw a tang rihmi cu Pathian tal hi nu le pa nih kan theih i fale caah zohchun awk tlak bak i ummi si hi a biapi taktak ti hi nan sinah chim ka.